Ragazzi è la seconda volta che provo a registrare questo video di Lucky Block Comunque siamo nella Lucky Block Race, quello è quello che ho fatto prima Comunque vorrei precisare che questa mappa è fatta da Anduber in collaborazione con Game Diego 84 Quindi non è la mappa di Effect 99 brutta Ma è questa migliore Comunque ricominciamo Scusate per le canzoni E ok, questo è quello che ho trovato prima insomma perché c'avevo la Kip Inventory Ma perché? Ma porca, in veria Sei morta Questa mi viene appizzicata da Odomo Comunque armatura di Neterite e zappa di Neterite Eh, zappa, sì Lui che sta da TNT Oh, meno male Comunque abbiamo la crafting table se vogliamo fare qualcosa Possiamo fare i pietini di diamante e facciamoli Già li abbiamo indossati pure, sta apposto No, un ghast Un ghast Ok, è morto, meno male Nooo, questo è peggio del ghast Mi sa, per fortuna che c'ho armatura di Neterite quindi Più o meno ci sta Basta che non mi buttano di sotto Ma mi sa che so io che ci vado di sotto E tanto si ammazzano tra loro Madonna, mezzo cuore però eh Per poco, per poco Per poco, per poco Meno male che c'ho la pozione di cura Ma me la bevo pure Poi c'ho questa di resistenza al fuoco Basta un po' il volume E la pozione di apnea E la pozione di salto Salto quanto? Poco Ok, un orto Dender perno sono buone Una poi era Potevamo anche evitare E come si fa? Questo porco è il bastardo Ci abbiamo pure il jeb qua Mi ha ammazzato uno per sbaglio Altre pozioni ma non ci servono Altri jeb Ma non ci servono Un warden Ok, mi ha shottato E io penso che questa Sarà difficile da mandare avanti adesso A parte che ho pure preso fuoco Ma guarda sto cazzo di warden E questo mi shotta raga A parte che fa un rumore impressionante Stanno affamare le orecchie a me Pensate a una grada wreck Proviamo ad ammazzarlo Così possiamo continuare Sulla nostra pista Ok L'abbiamo ammazzato Però sta roba da Oscurità È un nuovo effetto questo Mai visto Ammazziamo sto jeb Se non mi fa cadere Tanto sono caduto lo stesso Ci credete se vi dico Che è la quarta volta Che cado È una cosa impossibile Ragazzi È la quarta volta Pure che prendo fuoco E io faccio con la lana Nel parkour Ragazzi Non lo so fa Carne Zombie Armatura di diamante Mi shottano Ok Me l'hanno pure data Vediamo E dove sta Uno me l'ha dato Eccolo No I blaze Ma tutto quello Che non deve capitare Sta a capitare a me Ma guarda sto blaze Di merda Torte No Porca miseria Ok Meno male che abbiamo preso il check Prossimo No Meno male che non sono i guardiani antichi Questi sono quelli piccoli Ma è normale che scappano Ma guarda come corre questo Eh come l'ho saputo fa prima Non lo so Meno male che ci abbiamo il check Ehi Che io non ci vedo un cazzo Con sto fuoco di merda No Io passo per l'altra corsia Che cazzo di cactus Un'altra armatura Ma già ce l'ho Le capre No Di nuovo Scusate se non parlo Ma no Che te pare io L'hanno scassato L'hanno scassato l'elmetto E sono morto È normale Poi mi avevi portato All'inizio Ok Meno male che mi ha dato l'elmetto suo Però non l'ho preso Madonna Non lo sapevo io Che le capre saltavano così Ok Forse Forse mi salvo Qua non lo so Perché non vedo niente Qua archi Qua rane Wow Non l'avevo mai vista io Le rane Raga Bellissimo sto bioma Questo che cazzo è Lupo Bello Finché è durato Spade Soul send Rane di nuovo Un end crystal Con che si fa esplode Questa Ma non esplode Vabbè Ah Mi sa che stanno disattivate Le esplosioni Carne Pesce Che cazzo era qua Madonna Mi sono salvato Allora Io non lo so Ma mi sono salvato di nuovo Come manco lo so No Zombie con l'armatura Di diamante E E Già Se era rotto Quell'altro Ecco No Dove stiamo qua Che cazzo è successo No Ragazzi E prima non è esploso E ora si Fammi usare Quest'altro tipo Fiat tipo Siamo quasi alla fine Eravamo Che altro Mi ha scassato Questo Ah i pantaloni E ce li ho Mi pare Si Meno male Che non sono morto Per poco Eh però Blocchi No E che mi fa male Questo E vaffanculo Di nuovo Un cast Di nuovo No Questa mi prende Sto cast De merda Madonna Spero di riuscire Ok Sono morto Ma raga Sto video Sta a durare Tantissimo No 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 Nope Nope Ok Si è calmato il cast Vai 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 Verso la fine Ed oltre Vai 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 Due lucky block Uno e qua esplodiamo Eh Te pareva No ma perché lo sapevo Eh ma allora No ma io sono proprio deficiente Spero di non morire Io non ci vedo niente Muoio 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 No io però Ero il verde E Summer Pluto ha vinto Spero che questo video Vi sia piaciuto Lascia un bel mi piace Iscrivetevi al canale Saluto Andy Uber E arrivederci Grazie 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 a tutti.